Guys, maayong adlaw. Sa English pa, good morning, good day. So that is the weather. This is the weather of Hingoog City right now in Friday morning. So mura og cloudy, no? Cloudy. O dito dapit sa ibabaw sa bukid, guys, no? Puno sa dagom, no? Puno sa dagom. Paingon dito, guys, paingon dito. So mao ni ang situation diri karon sa Hingoog City. Ang pagka puno sa panganod ang kalangitan, mura og nagkisdom, guys, no? Nagkisdom ang kahimtang karon sa Hingoog City. This is update of our weather here in Northern Mindanao. Thank you so much for watching. God bless.